apa ini? Mau lihat di KM 31. Halo guys. Ya, assalamualaikum teman-teman. Pagi ini hari Sabtu 10 Februari kita mau lihat lagi di KM 31 Cikupa bersama Mas Akbar, Aditama. Terus sini dulu. Si Ompong Mas Ajis. Oke teman-teman, gimana keseruannya ntar kita lihat aja apa aja yang lewat ya. Sepertinya masih sepi. Kita pantengin aja ya di KM 31. Semoga aja banyak yang melintas di sini yang mau ke Bin Ilyas. Di rombongan pariwisata arah ke Anyer BP3. Di belakang ada SBH nih, coba.
nggak jadi balik. Pasirnya kayak gitu banget. Dorong atas. Laksan. Oh, no, stop it. Stop. Ada polisi nonton. Taruh kanan. Nah, itu bis dari kita sudah ngoyotnya, sudah saatnya balik guys. Sampai jumpa di hari Minggu lagi. Assalamualaikum.